horo ani bwsai nogo police phaiwi romwi twlangjago. Aboni bagwi tini oro lama ma kaso kaso. Nini bwsano tamni bagwi police rom phai? Tamni bagwi de rom kha, abo kunu sai se maya, hothat se nogo doga buwi, doga phiyogwi rikha. Local ni borok hinwi phiyok na, nai bole police se. Tamni rom kha, abole ang bo sai maya. Kunu norokno karon bo saya? Kunu karon bo saya, kisu bo ya, rom kha twlang kha, bas. Romlai guruk guruk twlang kha. Kunu sasala bo maliya, karon bono kunu nuhun sala bo maliya. Koita rogo rom? 11ta rogo wngano. Horni? Horni 11ta o. 11:30 kiba 11ta time baji tongo o somoyo. Bo thana to bai? Abo Champar ni wngna. Champar ni o. Nang bo PS khobjak? Chini o Champar PS khobjago. Bo para? Kosubari, chini abo. Kunu kok saya, jete nogo dogo bukhe ban langkha. Ekmatro saka, dogo phiyok di hinka, hingke dogo phiyokka, ani bwsaino phiyokka bwchawi, hingke sao je angkho Manoj, Manoj no si sini, hinwi do. Hingke Manoj no sini o, ayang daki o si bini nok bono ayang thano tuli hingke tesa, ani bwsaini mung khwi bo sao do. Diponko no si sini, sao. Hingke ani bwsai saka, ani kasa gabrogwi ang Diponko ya. Ang wngkha se kubuni mung tam hinsi sai rimani ang kok saka. Hingkai tobono tobo swngo, "Himdi, ongkhordi, himdi, Manoj ni nogo twidi, twidi," hino. Hingkai kunu mote nokni ongkhor rikha hingkai no rom bo twlang kha. Hingke tabuk norok tamo nai? Chwng tabuk aboni bagwi wngkha naio ta, ani bwsaino kunu mote khe phano phiyok manani chesta khlainani. Joto borokno no ang kobok jao. Tahani kunu kok bo ya lang ya, hothat se borok tang abo hai khe asa je romna kok ba. Nini bwsai simi romjak tei kubuni? Tei kubuni kebo romjak ya, sudu ekmatro ani bwsai simi romjago. Abo se jora. Nono bo para? Kochobari.